Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi, hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. 60% te leh 80% hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ hui laˇ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e te k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ dui k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve hk'a suhˍ law k'o lehˬ, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'a k'oˆ ve, mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ g'a mawˬ ceˇ e aꞈ mehˍ le. Mvuhˇ nyi maˇ g'a mawˬ ve kaꞈ laiˉ nyi gaˬ-oˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ g'awˬ laˬ dui leh, le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ hpawˇ nyi a nyi shaˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 80% ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ laˬ ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 80% beh hoˆ taˍ ve awˬ tiˉ teˇ hpaˍ lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ. Ceˇ maiˍ ceˇ yoˬ kaꞈ yoˬ leh le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ peuˬ mawˬ. Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ ceˇ, ลำปาง ลำพูน จังหวัดพะเยา le, จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'e te mvuhˇ yeˬ hk'e te laˬ dui leh mvuhˇ yeˬ maˇ puiˇ ve law k'o, le iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ maˇ oˬ ve hk'aw mvuh lawˬ naˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkiˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ cha nyi chehˇ mehˍ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ aˉ k'aꞈ aˉ tcuh hk'aˬ hk'e ve le awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ cha nyi chehˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. A ciˉ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ ve chaw le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh shehˆ nyi hkawꞈ nyi law k'o le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi law k'o, 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ ca puiˉ taˍ heꞈ law mehˍ. Iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ gu heh leh faˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laiˉ nyi chi hk'e te laˬ laˇ k'o, le iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a hk'a suhˍ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ e maˇ gaˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maiˍ kaꞈ 80% ceˇ le mvuhˇ yeˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ maˇ k'oˆ mvuhˇ yeˬ hpaˇ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toꞈ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ taˍ heꞈ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, miˬ paˆ ve naˉ iˉ kaˆ luˉ chi veuˬ ve chaw kaꞈ 160 g'a hpaˆ suh ceˇ mehˍ. Mehˉ a ve kaꞈ 100 g'a hpaˆ mehˉ a heꞈ ceˇ, naˬ ve htawˇ kaꞈ le laiˉ ha g'a ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ k'ai peuˬ leh, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, India mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le มณฑลหูหนาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw, chaw suh chaw naˬ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le nuˉ maˇ k'oˆ le เกาหลี Le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hkiˉ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la maˇ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ taw kuiˬ le hkui-anˬ teˇ hpaˍ naˉ le paˆ e la ve aꞈ kaꞈ hkiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ taw awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ te leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ la ve yoˬ mehˍ.